Hello, good morning. Ndine Nesta the Black Teacher, mwadzuka bwanji. Lero lachisanu pa 9 January chaka cha 2026. Ine ndadzuka bwino. Padusa kanthawi tisanapange ma updates news zochitika. Sopano lero tiyambire ndi update ya nkhani yomwe ndidakambapo, nkhani ya ku Venezuela. Yes. Dzulo ndinakuonetsani chithunzi cha akulu awa. Akulu amenewa anali general wa the presidential guard ya ku Venezuela, yomwe imayenera kuteteza President Nicolas Maduro mmene America imabwera kudzamugwira. Ndipo akulu amene wantchito yawo yatha, president watsopano adaona kuti adaunikira ndikuona kuti ntchito yawo sanagwire bwino. Komanso pali news zina zimene zikubwera zonenano zotidziwisa mmene zinthu zinalili tsiku limene Maduro amagwidwa. Ndidakamba pombuyomo kuti Maduro amatetezedwa ndi gulu la asilikali aukadaulo kwambiri ochokera ku dziko lija la Cuba. Maduro akhala akupanga haya kapena nene kuti akupanga contract gulu la asilikali ochokera ku Cuba amene ali ma elites nditu osiyanasiyana, amarank osiyanasiyana amene amayenda naye, akamayenda ndi amene amampanga gadi. Gulu limeneli lilinso mwa anthu amene anaphedwa tsiku limene Maduro amagwidwa. Tsiku limene lija munaona ma video America inaponya mabomba ku presidential palace komanso ku military base kuja. Inaponya mabomba kuphulisa magalimoto ambiri amene nali kumene kuja, ndi protection yomwe inali kumene kuja, ndi zida zambiri zosiyana zimene zinali kumene kuja. Kunabwera ndege zomwe zinawombera kuphulisa. Sopano dziko la Cuba lomwe silimavomereza, silimaulula, mpanga acknowledge kuti linaliko ku Venezuela kuteteza Maduro, komano laulula kuti asilikali awo 32 anaphedwa pa tsiku limeneli. Ndipo ku Cuba apanga publish zithunzi za asilikali amenewa amarank osiyanasiyana, ndipo azaka kuyambira 26 mpaka zaka 60. Kuli ma captains, kunali ma lieutenants, kunali ma udindo osiyanasiyana, komanso ma reservists anali kumene kucha. Onse okwana 32 ndi amene anaphedwa. Ndipo dziko la Cuba la ulutsa zithunzi zawo ndi kupereka mauthenga ku media kuti dziko lipange moon anthu amenewa akupangidwa moon. Ndipo president wa dziko la Cuba wadzuzula America pa zomwe inachita pogwira Maduro. Kuchoka ku Venezuela tikambenso nkhani ina yomwe yachitika dzana, yomwe ili dzulo ya ku America. Tikudziwa zoti ku America kuli gulu la Immigration and Customs Enforcement yomwe imatchedwa kuti ICE, Immigration and Customs Enforcement. ICE ndi amene akumayenda ndi kumagwira anthu ma illegal immigrants mu dziko lonse la America. Zimene zizi Donald Trump chilowereni pampando kachiwiri wadzilimbikisa kwambiri, ndipo madera ambiri kwapita a ICE ochuluka amene akugwira anthu, ndipo iwowa akumakhala ngati asilikali, akumakhala ngati apolisi, akumakhala ngati ma militants chifukwa iwo sakumala bada za munthu. Ndipo anthu amenewa akumathanso kugwira nzika za America zimene akudzikayikira kuti mwina nzika zimene zizi sinzika. Kuli ma Americans ambiri amene agwidwa ndi kumangidwa ndi kukakhala ndithu muchitokosi masiku ena miyezi asanapangidwe release kuti apeze maumboni onena kuti awawa ndi nzika za America. Ndiye kukamba za ICE ku America ku city ija ya Minnesota, amati ku Minnesota kumalo ochedwa Minneapolis, kaya kulankhula kwake amatero Minneapolis ka Minnesota. Kumene kuku ku city ya Minneapolis kwaphedwa mzimayi yemwe ndi nzika ya America. Mzimayi ameneyi ndi wa zaka 37, ndipo dzina lake ndi Rene Good. Mzimayi ameneyi anali ndi ana atatu ndi waphedwa akuchokera kokasiya mwana wake wang'ono wa zaka 6 ku skulu. Nkhanizo zikumveka kuti akuchoka kumeneko ali mgalimoto anapeza pamalo pamene panali gulu limene lili la ICE, ma agents amene wawa a ICE. Ndipo ma video akuonetsa kuti panatuluka kusamvana pamene
ma asilikali amenewa kapena ndene kuti ma agents amenewa a IS amamuuza zimayi kuti atsike mgalimoto, ndipo zimayi sanatsike mgalimoto amapanga zinthu zoti akufuna achoke pamalopa adutse, ndipo agent wina anatenga mfuti ndi kumuombera zimayi ali mgalimotomo moti anamphera pomwepo ndithu. Ena akuti anamuombera zipolopolo zitatu ndipo anamuombera kumutu ndithu, ndipo zimayi anafera pamenepo. Version ya aboma ndi ma agents a polisiwo ndi zomwe ma eyewitnesses akukamba zikusiyana. Ma agents aboma akunena kuti zimayi amafuna agwiritse ntchito galimoto yake ngati weapon kuti agunde ndi kuvulaza apolisi, ndipo apolisi amene amuomberawo inali self defense mukulankhula kwa aboma amene President Trump ndi Vice President wake onse akuwabakira amene wawa ICE. Koma ma eyewitnesses ndi ma video omwe apangidwa record akutsutsana ndi zimenezi. Ndiye nkhani iyi inayambisa zipolowe, inayambisa ma demonstrations ochuluka ku city imeneyi ya Minneapolis ku Minnesota. Okay, ndiye tikumbukirenso kuti Donald Trump wakhala kukamba zonyoza anthu ochokera ku Somalia amene ku Minnesota kumeneku ndi city yayikulu imene kuli masomali immigrants ambiri ku America. Ngati mufuna mupite mukapeze masomali amene anapanga malo ndithu ngati awo state yake ndi Minnesota, ndipo Donald Trump ndi boma lake atumiza pafupifupi 2000 ICE agents apolisi kamene nene choncho ogwira anthuwa 2000 amene ali ku Minnesota, amene ali ku Minneapolis, ndipo amene wawa akugwira wina aliyense. Anthu akukanika kutuluka kupita kukagwira ntchito zawo, ana akukanika kupita kukasiyidwa ku skulu chifukwa makolo kuopa kuti atha kugwidwa ngati makolo awo ali ma immigrants, chifukwa akumagwira wina aliyense zoti upange prove kuti iweyo uli mdzikomo mu ndondomeko yake uli ndi mapepala, zimenezo uzipanga prove later, koma iwo akayamba kukugwira ndi pompopompo amangonyamula by force yetu. So kumene kuku ndi kumene kwachitika zimenezi, ndipo governor wa state imeneyi timati Tim Walz alankhulapo, ndipo mayor wa Minneapolis so walankhulapo, zonse zotsutsana ndipo nena kuti gulu limene la ICE lichoke kudera kumeneko. Koma ICE wa akuyendera malamulo a dziko amati federal laws, ndiye iwo akumatha kupita pena paliponse. Update ya mauno yomwe ndimafuna ndinene ndi nkhani ziwiri zimenezi. Zikomo kwambiri, dzukani, tsiku labwino.